abaremi kurwasoro ngorwa gusi hamwe n'ensi ya Kenya babeire bakugura chimbusuro cy'ugusimeka kitekeranĩtie birengo kibona niko kirire kyombe gya Bio East Africa ocha kimuroberi bwo gwasemia abaremi kugura chimbusuro ekibwendrate nabo igo kubaye byegwa ao chinga kicho niko bona ritiko ria rero umuremi oyo mukuru wa sensemo ya Kyange bunge abo machoge borabu Raphael Juma aegwa egari heyo hanyara koba gakugura maiga ya kugura chimbusuro icho kibwendrate niyo korengana nabo bisakuru ase kyombe kyo basegetire abarimi eri kwene kyankonya bare igesari yabo na igo gukora umuchando bw'enchara. Etorega igaisaurie promotion twabwate yachagete umutende kabere lakini promotion inchaerete last month tariki 30 bono ntwanyoro mobui sauri ntobate chizawadi mbalimbali chitwarenge kwa baremi sauri yokogore mbegu ya DK asedukerange na barabo then baire scratch area code ba scratch then ba tomase enamba ya 1393 then banyora chi message una mbegu bagora ne yo bamaine alafu nainde banyora message yende yoko mote una osoira se promotion yoko bua bono sainto bore no mobui oyo bua pickup eyere magayane nigarige tie ebitume bya seduke ya Enokem akagora chi packet ibere choka cha DK77 aga scratch then agatoma lakini nere bono mobui ito nainde nigo twachageti esauri ntobwate chimbegu chiri chitari authorized gose chiri counterfeited ase chiro okonyora buna baremi nigo bakogora chimbegu ase chiduka banyora buna chimbegu chiri gokoribia lakini go kweneki aso imeime kwanyora buna chimbegu chiri echinde chiro siri n'abantu barejareja then bagachirete chiro koro kibuna ne chiri chia company chiri authorized na KEPHIS bono program weye nigo yatokonyire sana na indi nigo gokonyo murimi aso komanya buna embegu eri inde yonsi okugora seduka ne yobo maene bwate eshide ya konyora chimbegu chire feki ase chiro na inde ekara twanyore chimbegu chire feki emineti buna nto bwate crisis kiendagira bono na kieki twachirete ne program ye tokaungana na abantu ba KEPHIS so that tonyore abaremi abo banyore gento kere jeni ase emegondo yabo bagora chimbegu asaurie bakone ligutu ya bagora chimbegu chire idini situna KEPHIS samare tangoro ku Raphael Juma korukiango linjo mobowe pickup ena achete duka ya Enokem ngawole bidomo ba DK777 nga scratch ngatoma gochi 1393 nganyala kingo akerwe simi ngatebuga ninche na wero mobuwe pickup bakamna banyende terega egento na nyare gote byo muremi tabase ko siererie gento kara gorege kara chiko gole bituma o scratch no tone liko wini omanya embega agolire nengiyere nande ekere chi promotion ne chire abantu bachiteki ko ba serious egari ye na nyorire ndete ko ndanji ko tumeka so korera taxi nabo gore mesigo twatebirenga mbia mono naende tokwendera ku encourage abarimi bonsi pi kero mokugora ebituma tafadhali make sure nga mokugora from source engiya naende mwa scratch mwatoma egere mwanyara koba shuanga ebituma mbirengire naende mbipimire kulingana na kiwango kali umurimi atakere gutwara.